A masa in ah tuni tak a hong kihel thei Board Chairman Pu Pau Lian Tuang ahi zongin, Building Committee Chairman Pu Nang Pian Khup ahi zongin, le Building Committee member khempeuh, Pu Andrew Nunpi, Pu Thang Suan Gin, tua ciang ah Philadelphia panin ah Pu Suan Tangmi, Jacksonville panin ah Pu Peter Mung Tangmi, le i zahtak mahmah le kingakna Pu Speaker Pu Thang Lam Orlando panin ah, le mun tuamtuam pan hong en mimal kim, tuni takin ah a masa in Zomi cibai ci-in ah na khut taklam uh kong len masa ahi hi. In, innpi thak ding tuni takin ah nasia takin tangko nuam i hih manin, i hun kipat nadingin ah ken hun khempeuh hun apna thungetna nei ning in ah, tua zawh ciang a ban in ah paito ding hi hang. Thungetna nei ni. Topa Pasian, Zomite minam khatin nong bawlin leitung a luah a, nangma nong piak ka gam ka lei uh, ka khua ka tui uh, ka tenna munmun uah inn le lote suangin, nekzonnate nei-in, sep le bawlnate, masuante nei-in, pilna siamnate zongin, nangma nong thupha piak ka minam uh, ka gam uh, ka mipite uh, Topa, a puah a zun, a mainawt, a gam khangto leitungte, Topa, kalsuan a pha dingin nangman ah lamthak nong guan zel a, tuni takin zong Zomi innpi thak ding maban limci mahmah masuan thei ka hih manun lungdam kong ko uh hi. Tuni tak ka tangko ding uh leh, Topa, tuni tak a mapan nading, Zomi bup i mapan nading geelna ngaihsutna omte khempeuh nangma thupha, nangma thukimpihna, nangma hoihsak hong suaksak in, ka makaite khempeuh thupha hong piaksak in, Zomi nam bup uh thupha hong piaksak ta in. Ka muan ka suante uh le, Topa, ka minam bup uh nangma thupha a ngah ding le, hih tuni tak Topa, ka sep ding uh, ka geelna uh, ka kipat ding thute uh a tawp dong nangman hong gualzawhpih in ci-in, Nazareth mi Jesu minin na khutkuak muanhuai sungah hunte apin thu kong ngen uh, Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei. Tuni in ah a masa pen in ah Zomi Innkuan USA Board Chairman Pu Pau Lian Tuang khutbetna tawh na muak pah ni. Lungdam ei. Amah hun pia ni. Ei, lungdam ei, hi di Pu. Tuni in ah Zomi Innkuan USA Facebook page panin ah Zomi Innpi thak ding tawh kisai thutangkona Zomi Innkuan USA min tawh nei nuam ing. In ah a masa in ah i theih ding ah Zomi Innkuan USA in innpi kinei in ah, innpi pen 2017-18 a kihanciam in ah, i ngaihsutna, i geelna ahih leh bel building pi nei ding, a office nei ding, zum nei ding in ah, tua khit ciangin ah huang, kimawlna tuamtuam sport a kipan cih i geelna hi in ah, ahi zongin ah ei i dinmun, i sum le pai in hong cin lo in ah, commercial zong kinei zo lo in ah, residential ci in ah inn, office ahi lo inn kinei in ah, ahi zongin ah, tua panin ah kihanciam toto in ah, tu in ahih leh inn panin ah commercial ah laihzawh dingin ah hanciamna ngimna kinei in ah, tuni in ah a diakin ah mipi Zomite tungah tangkona hong nei hi ung. In ah i ngimna ahih leh hih Zomi Innpi tungtawn in ah Zomite a dingin ah na lian tampi sepzawh nading, a diakin Tulsa bang hi leh zong appointment neng a kipan mipi sapihte a ding i huh thei bangmah huh ding, US citizenship khawng, Mangpau siam lote zong Mangpau kisin nading ahi zongin ah, tua khit ciangin ah a diak ah US gam sungah i pau i lai Zomi language a kipan i mipihte pen kamphen kisam mi kitam mahmah lai ahih manin ah, Zomi language khawng zong i panpih zawh nading cih zong ngimna mailam ciangah i geelna hi in ah, tu in ahih leh Zomi Innkuan USA in ah board hi ta leh innpite in ah thukimna kinei in ah i innpi ding pen a hoih mahmah, that nih a pha hi in ah a tungah room li om, a nuai-ah office li om, tua khit ciang meeting hall ding om khat tu laitakin ah a kigel laitak hi in ah tua pen i leikhiat zawh nadingin ah a beisa tu laitakah innpi pen teng 3 val bek a man hi in ah teng 3 le lang kim hi in ah tua khawng leng zong teng 1 le lang teng 2 bang kisam lai hi in ah tua tawh kizui in ah US gam a om Zomite in ah a beisa 2017, 18 a i pankhop dan mah in ah single khat in ah dollar 30 pan a tungsiah. Tua ciangin ah innkuan nupa kop khat panin ah a tungsiah in ah dollar 50 pan a tungsiah ei piak zawh zahzah hi ding a, tua pen Zomi Innkuan USA min tawh local Zomi Innkuan makaite tungah tangkona zaksakna hong kinei khin in ah a diakin ah US gam a om Zomite in ah, makaite in no local Zomi Innkuante tangmite tungtawn in ah sum le pai donna hong kinei ding, hong kinei a hong kizasak khin zong om ding, hong kizasak nai lo om mah leh zong tangmi palaite tungah zaksakna tangkona hong kinei khin in ah tua munah i vekpi in ah ma pangkhawm a i hanciam leng tua innpi i deih mahmah hi. Innpi pen a sawt lo in ah kilei zo ding hi cih tua hong gen nuam ing. Tua ahih manin ah US gam a om Zomite hi leh hi ta leh mun tuam gam tuam panin ah hong huh nuam a piakhia nuamte zong ki welcome mahmah hi. Tua bek tham lo in ah hih tawh kisai in ah ma kipang ding ahih manin ah a kuamah peuh in ah tha nong pia a nong panpih tek ding uh a diakin ah pawlpi pan ahi zongin ah Zomi Innkuan min tawh ahi zongin ah mimal business neite, mipil misiam mihaute in ah nong panpih uh leh zong a dollar 1000 pan a tungsiah a pia peuhpeuh pen lungdam kohna in ah i khawmpi kumcin khawmpi ciangin ah zong lungdam lahna in ah plate te zong kipia ding hi cih zong tua zong gen nuam ing. Tua ahih mah bangin ah dollar 30 pan a tungsiah pia, dollar 50 pan a tungsiah piate zong i piakkhiatnate pen mangthang lo ding a, a beisa in ah i piakkhiat mah bangin ah Zomi Innpi ah kawm tungah a kisuan mah bangin ah tu tungah zong i lei kik pen zong a mun zong zai ahih mah bangin ah sum peuhpeuh mah pen kawm tungah a mangpak lo ding mah teh i tu i tate in zong khangthakte in zong na muh toto ding in ah tua hun lai in ah ka nu ka pa ka pi ka pute in ah Zomi Innkuan a ding minam bup kipawlna ding in ah inn ah na piakhia hi cih a mang lo ding in ah kiciamteh ding ahih mah bangin ah i kisik loh nading in ah a kuamah peuh in ah ma pang in ah thasan ding hi hang cih zong tua zong zawn nuam ing. Tua ahih mah bangin ah tuni a kipan hi zongin a beisa zong kidong zong om mai ding in ah Zomi Innkuan innpi, Zomi Innpi ding pen sum le pai pen a kuamah peuh in thasan in ah hanciam in piakhia ding hi hang cih tua hong gen nuam ing. Tuni a kipan in ah official in ah hih bangin ah mipite thei ding in ah Zomi Innkuan USA min tawh tangkona hong nei hi ung. Lungdam ei leh. Lungdam ei, Board Chairman Pu Pau Lian Tuang gen mah bangin ah mimal, tua ciangin ah mipi, tua ciangin i pawlna min ahi zongin ah i hanciam theih zah in ah hanciam ding, i hanciam theih zah in ah hanciam ding ah i minam ma ding in ah ma utna lianpi hong hi ding hi. Lungdam ei. Tua in ah banah Building Committee ah Chairman Pu Nang Pian Khup Hatlang khutbetna tawh a muak hi ni ei. Nakpi takin lungdam ei leh i di pu, Chairman pu in zaksaksa om mah bangin ah Zomite in thupi i sak penpen ahi inn mah kici ngaungau hang a, minam khat le khua khat i omna kai le innpi, khua khat a kisat ciangin Tonzang innpi ahi zongin koilai innpi, innpi i cih tak ciangin ah Zomite in i kisak theihpih innpi ahih manin tu-in zong USA ah a om Zomi khempeuh i innpi ding mah a pang tek ding i hih manin nakpi takin lungdamna thu kong tangko masa hi. Tua ciangin ah ei i ngimna ahih leh mailam ah innpi i neih zawh ciangin ah ZIUSA board khempeuh nangawnin zong tua sungah na semin khasum sangin tua tungtawnin ah i mipih i sapihte huh theih ding cih zah dong kilamen in, a tawm pen tukum i mapan nadingin ah million 3 pan million 5 bang hanciam zo leng kici in ah, ahi zongin tu tadih in ah ei a ding i neihsa in hong cin nai lo ahih manin million, half million cih tawh ma a kipang hi photphot cih ding hi maw. Tua ciangin mailamah innpi hong om in ahih leh Zomi community hong hi leh Kawlgam sungah thupiang khempeuh ahi zongin US gam sungah Kawlgam mite i a koh nading a om kei leh koi ah kiko ding a cih teh Zomi community ah hong kici ding a, tua teng khempeuh zong ei zong Zomi hi hang i kicihcih sangin mite in no Zomi hi uh teh hong cih nadingin zong tua zong innpi nei in ahi lehang i masuan tampi tak om ding hi cih zong mailamah hoih semsem ding mate, innpi nei lehang ei a dingin masuan tampi tak hoih ding hi ci-in ngaihsutna om hi. Tua khit ciangin innpi tawh kisai in ahih leh a mun le a mual pen Tulsa khuapi ah i theih dingin ah a mun nuam mahmah ahi. Ei mi sung zongah a minthang mahmah Zogam Cafe mate. A min zong la Zogam kam kei hi mawk in ah, tuate kawm hek panin ah hello ci phei lehang innpi kiangah hong tum o a kici thei ding ahih manin mi khempeuh in a sungtum pusuakte in ah ei a dingin khualai mahmah ahih manin ah a kuamah khempeuh in mapang khawmin i hih theihna ciatah inn lamin ahi lehang ei a dingin ah na lianpi a sem zo Zomi a kithutuakte khut khat tawi khe khat khai in ah i ma a nawt zo dingte hi hang. Mailamah i tup i sawmna ahih leh milian tampi tak kihanciam ding a, mailamah makai hong sem dingte in zong ngimna vision tampi tak tawh na hong septohpih ding a, i minam pen mi nuai-ah om lo ding hi hang cih ken tua teng gen ning ei. Nakpi takin lungdam ei. Lungdam mahmah ei, building chairman pu, na gen mah bangin mite na Zomite thu a kan nop ahih leh Zomi Innpi ah cina khualai zangah Zogam Cafe pai tam deuh ah cih zia hangin a tuasa a kitel zaw lai in ah a thei siset ding hiai committee member panin ah leh genvai tanupi Pu Andrew Nunpi amah khutbetna tawh muak i kik ni ei. Nakpi lungdam ei, ED pu. Hehpihna tawh media te na slide nong share kawm sak thei uh dia. Tua ngen kawm hi ning in ah, innpi tawh kisai Zomi Center mate, Zomi Community Center innpi tawh kisai in ah gen, i masuan lian hong gen masa ning in ah, tua khit ciangin ah ka gen theih amah leh tua a dangte hong behlap hi ning in. Tu lian laitakin ah vaihawmte geelna tawh November kha sung maw, November kha sungah contract kilut hi maw, contract nei hi hang cih tua masa in pulak nuam ing ei. Tua leh tua inn nei inn ahih leh office in ah, den in chairman pu'n tawm ci le khat pulak khin, dawl nih pha, a tung a khan li, a nuai a khan li, conference hall, hall gol khat zong om mate. Tua in ah lam highway bel hi lian kei in ah, lamzikpi tung lian a om maw. Tulsa paite ni thei di, 7181 cia, lam lianpite ah 71 tung ahi in ah, tua i Zomi khawmpi ciang a tangmi palaite in i hotel cih phial mawk lai hi lo maw. Tua i tun, i zin tun detna, i zin buk bang, i mel theite ai kia le Uber khong sap gul lo. Pusuak khe din hua ta pai phei di ziau. Nai ci ta nai maw. Lamkan to leng i gei mahmah hi lian hi cih tua a mun tua hong pulak nuam masa ing in ah. Tua khit tak ciangin ah i maban ahih leh, a man ahih leh, teng li leh a lang kim hi maw. In hi screen ki-share leh tua ta zong dawk in cin. Tua khit tak ciangin ah i gen dan in ah office hi leh office dan a kigamta thei. Parking lian pen i tua ei contract neih tawh tayawen a a cheng ma zui a i park theih pen parking kua maw, thakhat thu a kipark thei parking kua. Tua takah disabilities te i parking ding mun khat zong om maw. Tua in ah i mi sate sungah disability permit khawng nei a, zingvai neite nidang ciang i zum piang pai, inn piang pai khilo dinah vang om taka pak hiuhiau ding mate. I vengte nang ta in cei cih khawng lunghimawh kul nawn sam lo mate. Tuang hi ding, tua pen any given time maw, hun khat peuhpeuh ah parking kua kipak thei. Tua lo pen parking dangdang teng khempeuh office hun manteh i veka kizang tang thei. Tua hin, parking pen a tawm pen 50, 60 om ding. Ai cia a zingzing in maw, ei zat theih lian ding. Tua bang dan hi na, a gentehna na ei zat deuh pen meeting hin, ai kia le nitak vai tun khit a, Manglai sinna, citizenship sinna cihte pawl ei cia maw, ei hi na. Tua tak cia tua i zat dan pen hong nuam mahmah ding, tua tawh kitehna nang lamdang mahmah ding hi cih maw. Tuang pulak nuam ing inah, denai gensa mah bang inah, a mun pen tua mun kim teng kizong hi mah inah, hi zo hi leng huanggolpi khawng i deih na tan zong om mate, tua zaw kidebate pi khat hi. Inah ya na huanggolpi bai le zong ei sum inah ei deihte cin nai lo mai, ci mai ni ei maw, tu lian laitak. Tua kawmkal ah khuanawl a huanggolpi khat nei in kuamah pai zo kei leh, a puah zun ding nangawn zong a muhak ding sen hong hi vat mate. Tua hi tak cia inn puah loh zun loh lah apkai baih khia mahmah mate. Ei innte mahmah lo. Tua hi manin ah tua committee ten board saina nuai ah maw, tua dan ciang masuan, maban kihial hi cih tua a inn lian tawh kisai maw, tua hong pulak thei hi ning inah, denai gensa mah inah, Tulsa hi inah Tulsa mah i pah lian maw. Chicago hi inah Chicago hi lo deuhte ci dan ahi lo mate. Tulsa hi inah Grand Pool zong hi lo, Jeng zong hi lo, Tulsa city limit sung lin lian hi cih maw. Tua teng hong gen, ken tua teng pulak pak hi ning ei. Lencen i behlap tua ka mah le behlap lai ni inah, a share na tawh kisai technical issue mah le zong kigen kik ni maw. Tua innpi tawh kisai share kik limlim ni, muh theih ding maw. Tua hong gen pak hi ning ei leh, lungdam ei leh. Media pu, tua tu sun a kong khak pen nong share pak dia, Pu Nunpi gen. Tua. Share, share, okay. Okay, okay. Lungdam ei. Lungdam ei. Okay. Lungdam mahmah ei. Tulsa khualai zang takah kinei ahih manin, kingah ding ahih manin ah lawp mahmah hang. Tua Pu Nunpi gen mah bangin ah, zingvai, zingtung ahi zongin ah, sun ahi zong, nitak ahi zongin leh, vai khat peuhpeuh ah dingin lamtun nuam mahmah mun hi ahih manin ah nakpi takin ah lungdam mahmah hi hang cih lawphuai semsem hi. Tuni-in ah innpi manager Pu Gin, Pu Thang Suan Gin, amah in ah innpi hoih takin hong na kepsak sitset in, a kim a kiang hong na etsak den in ah, amah in ah tua a thak ding pen a lawphuai zia le a lui a tawh a kibat loh nading ahi zongin ah a gen nop bangbang innpi manager pu amah a thei penpen ci ni, day to day life nisim a gamtat zia amah thei pen in ah Pu Thang Suan Gin, innpi office manager, amah khutbetna tawh muak kik hi pah ni ei. Lungdam ei, Pu Gin. Lungdam ei, ED pu. Tuni leitung bup a om Zomite a diakin ZIUSA board chairman pu, ED pu, hiah building committee teng le hiah innpi speaker pu le tangmi palai hong lut thei khempeuh, tuni a lai-a hong en khempeuh a masa in ah i biak Pasian hong itna le hong hehpihna i minam tung le ei mimal khat tungah tu le tawntungin hong kip hong kho tawntung ta hen cih thupha kipaih nuam hang. Tuma kum 20 kum 30 lai-in ah Zomite in ah America gamah inn lei ding hi kici leh na mang a gen na hiam, na lungsim khang mulong na hiam cin hong kiko kha ding hi. Ahi zongin ah Pasian in ah a geelnate eite mihingte telzawh loh ding zah dongin thupi a tuni-in ah America gamah Zomite in ah innpi cih 2017 kum in ah khat kilei in ah, tua khit ciang ah than paina nawk ding teh kha 6 sung khawng kikem in kizuak a, a dang khat tun kilei leuleu in tua pen hiah, a man den a hong kigensa mah bangin ah a mun zai zaw le a mun lian zaw, innpi gol zaw, a cing zaw deih hi napi hangin ah i dinmun in hong cin lo ahih manin ah, a kituak ding residential ci-in ah khat kilei leuleu a. Tu in ah Pasian in ah a kum a kum in ah khantoh lam hong manawhsak in ah commercial ah a kituah thei ding dinmun tung kik ahih manin ah tua hong makaih Pasian tungah lungdam ko masa hang. Hih bangin a pian theih nadingin ah tuni in ah, khuanu khuapa u le nau a kuamah peuh in ah i minam le i gam i lei mah ci tangtangin i minam i veina in ah nei lo pipi, nektang dawntang, taktang mah khen ciatciat in ah hih teng tawh America leitangah Zomi innpi a ding zo ahihna tuni in ah nang le kei i hanciamna, i piakkhiatna, i nam i itna, i minam i phungvuhna a kilatna pen i innpi hi pah hi cin zong a thakin hong phawksak kik nuam ing. Tua mah tawh kizui in tun commercial pen tua i lei kik ding pen privacy takin ah, suakta takin ah om ding a, a lut nuam, sungtum nuam, pusuak nuam, parking a kipan kuamah ana, kuamah tungah maitang zahtak om lo-in ei le ei, ei innpi bangin ah ei le ei in ah suakta takin ah kilut thei ding dinmun suak hi. A beisate ahih leh i parking ding mahmah zong om lo in ah, i vengah mawtaw li le nga a om khop ciangin ah veng makaite in hih building pen lampi gei lian, i veng sung lutcilna lian ahih manin na building uah na inn uah bang thu om hiam, bang lam hiam cih tawh, lopa tawm khat sang pian le zong, veng kipawlnate in ah noa pen a lutna inn masa pen ahih mah bangin a kimu masa ahih manin ah hoihtakin hong zem un cih khawng ahi zongin ah, complain ci ding maw, thu tuamtuam la tuamtuam ging thei den in ah, ahi zongin ah tu in ah tua mun pan ah Pasian in ah thupha hong pia ding a, commercial a kituah in ah, hih commercial zong commercial inn maimai cihte hi lo in den a hiah Pu Khupite, Pu Nunpite hong gensa mah bangin ah, Zomi Khawmpi ciangah i zat zel ahi Maybe Center, tua Center pi ORU huang i gei mahmah ahi, tua a diakdiakin ei Zomite in ah, ha khawng bang khawng i bawl cianga sawt lai denthel a cih tua zato gei mahmah hi lailai ahih manin ah ei a dingin ah a khualai mahmah, Tulsa diakdiak a dingin a khualai mahmah leh hih inn lei le hangin ah a man a kiam ngei lo ding, khantoh lam a manawh ding inn mun khat, mun hoih mahmah hi cih tuni a thakin gen nuam ing. Tua ahih manin ah hih zong Pasian mailamah thupha hong piak a leh a huang zai zaw, a mun gol zaw, i deih i tup pen i tangtun nadingin ah, i kipatkhiat nading a bulpi khat hong suak kik ding hi cih lametna nei ing. Tua ka cih ciangin ah a mun a mual pen a kiam kik ding hi lo a, khantoh lam a manawh ding mun laizang taktak hi cih tua a gen nuam hi ing. Tua ahih manin ah hih tawh i vaihawm nadingin ah tuni in ah kuamah khempeuh in ah lungsim het lo in ah mailam ciangin Pasian in kiam lam a manawh lo ding, khantoh lam a manawh ding Zomite hong lamto ding cih lametna lianpi tawh, hih innpi i lei zawh nadingin ah mimal khat ciat in ah na piakkhiat nasate uh le na hanciam nasate uh khahsuah loin manawt to ni cih hih lai pan ah hong hanthawn le hehpih hong ngen, hong thum suak ing. Tua ahih manin ah i biak Pasian in ah Zomite tungah ama hong itna le hong hehpihna ahi zongin tuni in ah Pasian kiang pan a, a pial lo, Pasian a lungulh, Zomi i minam hong piangsak i Pasian zahtakna le i minam i letkip nadingin ah i omna mun tek pan ah pan lai-in hanciam ciat ni cih tua teng hong gen ning, ka lungdam ei. Lungdam lua ei in. Innpi manager, office manager Pu Gin in, tu in ah Pu Innpi speaker sam nuam ahih manin, Innpi speaker in hong gen ma deuh in ah, tua Innpi manager Pu, office manager Pu Gin in hong gen mah bangin, khualai zaw bek tham loin Shoreline Dental gei, tua ciangin ah Zomite shopping center minthang, Mahsu lipstick sai gei maw, tua pan a khe tawh zong kitung phei ziau dan hi in a nai mahmah, a pam zek mah hi tua. In, tua ciang khuasung mahmah, lamtun nuam, hotel tawh la kinai, ansai tawh la kinai, bank tawh la kinai, tua ciang ah van leina, van zuah, shopping center tawh zong kinai mahmah, zosai tawh zong kinai mahmah. Mun ahih manin ah lawphuai semsem hi cih, Pu Gin nong genna pan ah ngah hang, lungdam mahmah hi. Tuni in ah innpi speaker Pu Thang Lam khutbetna tawh a na muak ziahziah hi leu ni. Lungdam hang ei. Chairman Pu ahi zongin ah, ED Pu, building chairman Pu ahi zong, committee khempeuh le Zoom a hong hanciam tak a hong tu theite ahi zongin ah, thape nuam a live pan a hong ente, tuate tung ahi zongin ah, na vekpi tungah, tangmi, palai, u le nau a kuamah ciat tungah lungdam ung cih tua a masa in zahtakna hong pia ing. A diakdiakin ah live pan a a na en khempeuh tungah lunglut tak hi cih mu ka hih manin ah, tuate tungah a thakin ah lungdam ko phapha ing. Na veng, na pam ahi zongin no zong share hi leh zong na share lai un la, mi khempeuh, America gam sunga om Zomi khempeuh a lok zo ding innpi vai kivaihawm ahih manin ah, tampi takin a vaihawm ahi, building committee te ahi zongin, chairman Pu, ED Pu, na vekpi un a zahtakna hih mun pan hong pia masa ing. Inn lei ding cih mawk pen tun a thum veina hi ta hi. Zomi khempeuh in inn khat lei ding cih mawk pen a teng tul a teng za man hi lo hi. Teng li le something ci nai ua. Hi mawk in ah, tua pen tu hi taka live pan a hong en khempeuh inn thum inn li a nei vive, pasal khat ciat in. Zoom a tu teng zong kong mu ciang inn nei lo zong om lo ding. Inn khat le nih nei ding. Tua ahih manin Zomi teng in bang ci a hih inn khat lei zo lo ding cih pen ngaihsun thei leng a na mai cih huai hi. Tua ahih manin ah kuamah ciat in hih pen olno taka building committee te pen patausak lo a maw. Ei Zomite in ah peleksa i lei ding tua a thupi masa penpen hi ding hi ci-in ah building committee hih bang a hong vaihawm khempeuhte tungah na vaihawm siamnate uh thupi hi ci-in ah lungdam hong ko beh lai ing. Tua tak ciangin ah sum pen bangci ngah dih hiam cih pen nungin zong board ahi zongin, building committee te ahi zongin ah innpi ah hong gen khin uh in ah, single te ahih leh 30, family ahih leh 50 hi mate. Tua dan hi in ah. Tua panin no zong ko gei ah zong February 20 ni Zomi Nam Ni tak ciangin ah kim ding cin tun bil ka sum dong teng ka et leh inn thum in pe pan sam in maw. Ahi hang ko vate pen pe ding a cih vang lak leh bel hong pe zatzat uh in ah. A tam zong hi kei ung in ko pen. Tua zong hi in ah, nungin ah chairman pu hiam building committee te hiam zong tel keng in ah sum pen mi kibang lo. Haksa sa zong 30, 40 om mah hi. Ahi hangin ah Pasian hehpihna tawh i Zomi pen thupha Topa nong pia in ah America million na i khut kuai leng bei nawn lo, cing nawn lo, i kheme kuai leng bei mang. Tua ahih manin ah nidang lai bang hi nawn lo. Million na i cih pen 1000, 2000 pen amau a dingin ah Pasian hehpihna tawh amau zong khualsuak le lungtang na zen ah a sep uh hi, a mawk ngau hi kei. Ei pek khatte na zong tua mah Tua ahih manin tuate zong a min list in ah la phial in ahi zongin tuate pawlpi cihte zong tulai pau le kha in lawng peuh le pheksa tul sawm sawm a hau mahmah uh ei teng pawlpi golte pen kha in na lawng peuh le pheksa pawlpi thum pawlpi li in hong lawn khia le innpi pen a cing pah hi le amau zong Pasian in a tua dinga million nate a piak, pawlpi lian a piak. Ei pawlkhatte pawlpi lian nuam hang ci-in ah i khuk dina i bang zonga inn sawm kan, inn sawm leng kan nga kan a pha zo tawm mahmah hi. Tua ten tul sawm lawn ding ci bang om thei lo hi. Tua ahih manin ah Topa thupha piakte zong a kuamah ciat in ah Topa thupha sang hi veng e cia i mimal ciat in ah ngaihsun a i pawlpi ciat in ah tua zong vaihawmte nong gelna uh zong tua zong thupi mahmah in tua zong bang ciang tung hiam cih bel thei keng in tua zong pen muibun mahmah ding hi cih kei sun mang kei ngaihsutna hi in ah na vaihawmna khempeuh uh pen picing le hih pen i building committee te peuhmah pen patau kei un. Piang ngeingei ding hi cih pen kei upna hi. Na vekpi tungah lungdam hi. Lungdam mahmah ei, Speaker pu. Lungdam mahmah hi. Topa in ah Speaker pu kammalte thupha hong piaksak in ah, na hanciam takin ah, mi hizah in Zomi innpi a ding bang hangin ah paihtakin hih zo lo peuhmah ding hiam cih hong ngahsak semsem, lawp semsem hi hang, lungdam ei. Tu-in ah tangmi le palaite kiang panin Pu DK Suan, tangmi Philadelphia panin ah, inn thak a ding na lawpna ahi zongin ah mite tungah thapiakna ahi zong tawm nong gen thei diam? Tua zawh ciangin ah Pu Cin Sian Atlanta panin ah. A kiza ia? Kiza mah e. Oh, lungdam hang ei. Tuni ZIUSA makai board chairman te tawh, tua le hih building a ding a committee makaite tawh zong hih banga kimuh khop theih le tangmi palaite tawh hih banga i tut khop theih, Zoom tungtawnin ah hih banga i kimuh khop theih, lungdam mahmah ing cih tua ngen masa nuam ing. Ko ka omna uh ahih leh Zomi Innkuan Philadelphia area pan hi-in ah, lawmte makai siapihte hong kah thei kei in, kei bek hong kah thei suak ing in, hih banga bangci dia building committee kinguana mah tawh, hih banga ma i pan theih pen Zomi Innkuan Philadelphia area panin ah lungdam le angtang kisa mahmah ung, Zomi bup tang dingin ah. In tua khit ciangin ah, kei bangin bel a cil lama pen eka 20 khawng a vik zo ding dana kilamen e maw. Ken zong et cih tak nga ma zong ka na et hi in, na na ngai zel in ah Pu Mang Sente khawng i a na khah zel pen tua Doctor Cinte khawng zong kihel in ah tua ahi a khahna uh zong ken a na en zel ci ni in, tua bang lawp mahmah e. In gentehna hallpi bang lam in ah maw taw, Zomi khawmpi khawng ahi zong maw taw, Zomi vai khawng pen amah Tulsa pen Zomite tamna pen mah zong suak ahih cianga in, bangci dia i khuapi mah hong hi pah ahih cianga maw, in mun dang khawng tampipi khawng i sap sanga tua khawngah Zomi khawmpi, ZIUSA khawmpi khawng maw taw, in minam in, i minam bup khantoh nading maw taw, i ngeina, i paute, i laite bang, bangci dia phungvuh semsem a, i dana building lianpi khawng mun le mual a nuam theithei, a tangzai theithei i ngah theih nading bang, kei bang zong a lamen. Tun tua zong pen hih tu tungah i ngelna, i vaihawmna zong pen tampi, tampi tak kisem zo ding le i minam vai, i minam khantoh nading, i minam bup i bangcia phattuam nading in ah kei bang zong lamen mahmah maw. Tua hi mah in ah i bang ah i ngelna pen i khelhna om lo hi, hoih mahmah hi ci in ah kei bang a sem a vaihawm, a ngim a tawlte tungah mah tawh ZIPM in tang in ah lungdam a hong ko ung. Ko zong ka hih theih zau in ah mang bang ding hi ung cih tua hong ngen nuam ing ei. Hong ngen mimal kim tungah lungdam ing in ah ka ngen khel ka ngen val a om le zong mimal kim in mawhmaina hong pia un cih tua teng ngen ing ei. Lungdam lua, lungdam lua, Pu DK Suan, ZIP tungah lungdam mahmah hi. Lungdam mahmah ei. In lawm mahmah hang ei. In tuna Pu Cin Sian, Tangmi Zo Innkuan Atlanta panin ah innpi thak ding lawpvai, lawphuai hiam, bang ci-in ah hanciam ding hiam, khutbetna tawh a muak hi ni. Lungdam mahmah ei pute, no tawh tuni hun hoih hun pha khat ngaina thugen khuan zong piana mana makaite, zahtak huai pute mah lungdamna lianpi hong ko masa ing ei. In ah innpi tawh kisai ahih leh zong kei bang zong tu kum hi dan in ah ZIP USA ka kihel cilna hi in ah zong tam zaza napi ing in ah bul tak ang tel lo ka hih man in ah tun inn thumna bang kilei ding hi kei ka hih man in ah nakpi takin lungdam huai sa ngei maw in ah nakpi takin thupi hi cih tua masa in ah a zahtak huai a gim a tawl pute tungah lungdamna hong ko ing ei. Tua khit teh ko lam pan ahih leh pen tha ngah lo cih sangsikin mate kilawm mahmah ding hi cih pen hong gen masa nuam ing ei. In tu ko lam pan zong hi ah, Pu Khup Pi zong kah thei ahi te amau bel ZIP USA pan ko Atlanta lian pan in ah kei bek hong kah zel ing in ah ka lawmte pen ka khah zel hi in ah lai ka khah pahpah in ah EC group pan kei bek hong kah thei suak ing in ah tua ciang ko lam pen hong hanciam mahmah nung a hang pen tu laitak ko Zomi Nam Ni a ding ah fund khat na bawl citciat in ah ticket zuak khat tua pen sum tu laitak ah tua vai ah ka buai laitak uh in ah nih hong kithuap kha leh ci in ah tua khat tua Zomi Nam Ni khit khawng ciang hong kipan thei pan ding ka hih man un ah hong na telsiam un cih mate ka lawmte tang in ah hong gen nuam ing in ah a hang pen tua Zomi Nam Ni a ding ah a hawlte pen tul sawm sawm in ah ko zong sum val nei lo in ah genvai sum bek hi in ah a tua lian la kizang thei khol lo ahih ciang ah fund ka zon lo phamawh cih dan in ah tua fund zonna ticket kansan me khawng bawl in ah ka hi uh in ah tua pen tua Zomi Nam Ni khit ciang hong siang ding hong suak in ah tua khit ciang nasem pah tingteng ding hi ung cih mate tua na hanciam nung cih mate tua hong gen nuam ing ei in ah nakpi takin lungdam hong ei, lungdam huai mahmah hi cih mate tua ko lam pan tua ciang hong gen thei suak ing ei, lungdam ei. Lungdam, lungdam, lungdam lua ei, Pu Cin Sian, Atlanta panin ah, Tangmi Zomi Innkuan Atlanta President Pu in lawp mahmah hi hang, lawp mahmah hi ung ci. Le Pawlpi Vung om nawn lo lian maw? Ok. In Chairman Pu in ah ahi zongin, committee te kiang panin ahi zongin, last word ci ni in ah, i mangngilh a om kha hiam, i kitheih thaksak ding, gen behlap pak ding a om ding hiam cih tua na kiging hen la, den ciangin ah tawpna hun khakna innpi speaker Pu in hong neihsak le ut veng aw. In tua ngen nuam hang in ah, amah na kiging hen la, Chairman Pu ahi zongin committee member te kiangah gen mangngilh a om leh tua gen na hun i hon ma deuh in ah kei zong tawmcik khat hong behlap nuam ing. Kei behlap nuam ahih leh Zomite i pankhop leh i mailam limci semsem ding. Tukum Zomi Nam Ni zong pankhopna, kipumkhatna cih manin ah, kipumkhatna lo tawh, pankhopna lo tawh leitung nuam lo. Leitung pen a nuam semsem sak pen pankhopna, kipumkhatna ahihna tuni in ah Zomi Innkuan member khempeuh le leitung mun tuamtuam a ka mipih ka sapihte khempeuh in kipumkhatna, sepkhopna, mapankhopna lo mahmah tawh leitung nuam lo hi. Leitungah lungdamna, lungnopna kicing lo hi. Tua ahih manin ah a nuam ah lungdam khawm ding, a nuam lo ah zong pang khawm ding, sem khawm ding, hanciam khawm ding. Tua i hih naknak ah ahih leh hih innpi vai bek ahi lo zong Zomite nopna dahna ah khuasung tangtha, khuasung vai ahi zongin ah, tangpi tangtha vai ahi zongin, na khempeuh ah pankhopna, kipumkhatna lo tawh minam khangto zo lo, khangto thei lo, suakta zo lo, hanciam mah leh zong gual kiban thei lo. Tua ahih manin ah i pankhop loh, i sepkhop loh, i phamawh hamtang hi cih tuni takin ah phawk kik lehang, i innpi vai bek ahi loin zong, i minam vai ahi zongin, i khua le tui a ding ahi zongin, vai khat peuhpeuh ah Zomite i pankhop a kisam mahmah ahi cih tuni in ah i phawk sasa hi lo zong, i theih sasa ahi hangin ah phawk kik lehang ci-in ah, Zomi Innkuan ED hihna tawh Zomipih khempeuh tungah deihsakna hong pulak kik hi ing ei. Lungdam ei. Tu in ah Chairman pu in ah hong makaih, hong gen mangngilh, gen behlap nop om leh hong gen hen la, tua ciang a dang om leh tawmcik khat zom ni in ah, tua zawh ciang ah hun khakna speaker pu in ah hong nei suak ding hi cih. Lungdam ei le, ED pu, tuni genteng lungdam ei maw, kicing sa ing. In a diakin ah tuni a Zoom a hong khial speaker pu a kipan tangmi palaite, media pu, media te a kipan maw, nakpi takin ah lungdamna hong gen nuam ing. Tua bek tham lo in ah Facebook panin ah live hong en maw, hong en tu le en laitak a hong en te ta leh, hong en lai dingte zong lungdamna hong gen phapha nuam ing. Tua bek tham lo in ah mipite in ah i pankhopna ding tuate ngaklah mah hang mang maw, tua sum le pai a piakhia dingte tungah zong lungdamna hong gen nuam sawnsawn lai ing ei cih tua tawpna tua teng gen ing ei. Lungdam ei le, ED pu. Lungdam ei, a tulsa omte kiang pan behlap ding kam khat kam nih om lai hiam, khak mai na. Aw, tua treasurer account ah mate, ZIUSA kipawlna account ah sum khakna ding information, tua i bang khat ah bel a kishare in ah maw, a kician zaw deuh in ah, a melmuh mahmah i kimpi man kong share khat om ven, tua media ten share sak thei dia. Theihsakna aw, theihsakna i neih nading tua Pi Kimpi text Viber message aw, tua pen dong ngap bel thei aw lem le. A diakin ah tua i genna pen hehpih takin ah media pu in ah tua Pi Kimpi photo zong i hih i live a mante maw. Tua a huan huai a suak in ah ka cihnopna ah, hehpih takin ah tua photo pen zong mate a man ciang a slide in ah, bangtan hiam a dawk ding. Tua khit ciangin ah ei teng i sign off ciangin ah zong hehpih takin ah hua presentation i ci diam maw, innpi tawh kisai man teng slide teng mate, tua teng tawh man in ah tua mipite in ah, inn a mel mahmah zong gen ngei lo a ci tangmite mahmah zong i et kik ziau theih ding mate, hih video i et kik a le tua teng muh kik theih ding tua hong bawlsak le cih, tua huhna ngen pha nuam ing ei. Tua ahih manin ah hih pen ci nong leng, tu laitak i gam zong, i gam i cih ciang hih teng maw, hih teng US zong i khelna pi a lut laitak hi, amau zong nasia mahmah mate. Tuni a zong hih pen i museum khawng zong hong hi thei pian ding, office lang hi thei ding, leng la dona la nuam ding, Zomi Innkuan kipawlna teng in ah locker room khat ta nei ding hi dan hi ve. I pai cia tua ei i password tawh ei i tawh tawh hong ding ah mate, ei i zum banga va nei thei ding. Ahih kei leh khuasungah tu laitak bang mailamte ei a dingah hong vai thupi khia mahmah ding pen. Tua legal tawh kisai, legal affair tawh kisai. Zato vai a upmawh lohpi a siavuante tanti a i neihna cihte khawng. Ahi kei a leh nasepna mun pana liam in ah en pau thei teng cial, pau theite la full time a pau tam let a sem hi lo. I thu khawng khawl in ah i ngah dia kilawm benefit America leitang i phalna tawh a kihong zihziahte en phusuak ngam lo cihte khawng mate. Tua khit ciang a sang vai, sang naupang ah mivom mikang, tuna ei zong minority khat a om hi ta maw. Tua ta kibuaina om, media te tawh press conference khawng bawl nading khawng om cih bang tak ciang tua i zum pen hong thupi mahmah ding maw. A hang in ah tua teng khempeuh tawh kinai deuhdeuh e. Tunen residential ah tua bangte pen leng la kido thei lo e. Palikte limlim ai kia le thuneite na zong thuman sa lo di zaw phot lai ei pen. Ai a office mun ah hi le ei lei khawng tuisa kibuak hi thei maw. Mi koi kai pa le ci bang dan khawng om in ah. Tua khit tak ciangin ah a hun zui a, a mi om ta kei leng tangmi palaite inntek theih nading i innpi hi ding e. Tun hua takah muh ngei mel loh khat residential ah i va om tak ciangah i vengten nopmawhna piang thei maw. Tua ciangah office in ah office dan in om leh lem e. Office ci-in ah residential ah ahih tak ciangah lupna khawng om liapluap. Hua an buk khawng ah an khawng kihuan an khawng kinei cih tak ciang office dan hong hi thei lo pah e maw. Cih bang dan teng hi den a, a kipulakte khempeuh banah legal affair bang i resource ding kisam lua. Tua khit tak ciangah i museum bang mate, museum bang tua hi tengah hi thei ding. Tua khit ciangah mi tawh i kizopna a hoih thei ding lai khat tun ei i nau i tate hong pil hong siam hen la, Jewish te bangin ah hong vei uh, hong vei zo ding lamen ni maw. Tua hi leh tua Tulsa a 2012 lai-a Zomi Forum i neihna Jewish Center hi ve. Tua zong pen i phaitam lian hi. Tua mun i phaitam lian. Tua na mi namdangte i nasep dan zong va kan theih ding le va kilawmtak theih nading maw. Tua nai ci khit a, mawtaw tawh i leh minute 2 parking kawi toh bek mah hi mai. Cih teng khat tua ken hong behlap hi ning ei. Ina tuni hong ngen mipite ta leh tangmi palaite ta leh i vekpi tungah lungdam hi cih maw, tua hong behlap hi ning ei, lungdam ei. Lungdam ei Pu Nunpi. Building Committee Chairman Pu Khupna gen pak ding om hiam, i mangngilh khak? Om kei, kicing mahmah e, vekin maw, nakpi takin lungdam ei. US sungah a om kiu li pan innpi lamhuan ding hi hang, hanciam tek ni cih mate, a kuamah tek kizawn phapha hang ei, nakpi takin lungdam ei. Lungdam ei. Innpi speaker pu in ah a gen nop bangbang, kamkhupna le tawpna ngetna lungdam kohna hong neihsak hen la, hun tawp dong a man ah hong zawhpih ta hen o. Lungdam hang ei. Hih banga America ah ei gam ei lei lo ci kei nin, i gam i lei dena na cih sangin ah Zomite kipumkhat nading, mun tuam gam tuam, sak le khang ah i kikhen hangin ah ei America ten ah kipumkhat nading, kipawlna a tuamtuam mun khempeuh ah kinei hi. Ahi zongin ah hih Zomi Innpi ah Zomi ahih nak le kipawlna tuamtuam cih bang a kikhen lo i hi cih pen kuamah ciatin i theih ding. Sumdon paidon a tuamtuam zong mu, kipawlna tuamtuam in a min uh tawh nei inteh, ahi hang hih Zomi Innpi ah sumdong paidong a dang Zomi kuamah om lo hi. Tua ahih manin ah tua a kivaihawm innpi lei nading pen i vekpi in ah Zomi hi a ci khempeuh in ah iksik lo in ah maipan ding cih zong a thak in ah i phawk ding deih phapha hang. Tua ahih manin ah a neu a lian Zomi khempeuh in ah a zawng a hau Topa thupha i sanna tawh kituak in ah tu tunga building committee vaihawmte gimna tawlnate guaksuaksak lo in ah a gim beh a tawl behte uh pia lo in ah a lungdam nading un a kuamah ciat in ah huh ni cih zong Zomi a kuamah ciat tungah kei mimal in ah hong thumpih phapha ing. Zomi khempeuh Topan thagui thak thathang tak hong pia hen la, hih innpi tawh kisai haksa lo takin sum kaikhawmna mahialnate Topa in ah vaihawm makaite cimna siamna hong piakte hong zatsak ta hen. Lungdam kohna nei ni. Vanpi leipi piangsak in ah mihingte nuntakna hu hong nei hong kawm kong biak uh vana Mangpa Pasian, nong hehpihnate kicing. Tuni ciang dong na tanote nundakna nong piak lai manin ah hih America om Zomite kipumkhat in innpi khat neih ding cih ngimna gelna ka vaihawm ka makaite neih ahih manin ah Pa Pasian amau tungah lungdam thu hong ko ing. Amaute thupha hong piaksak in, cidamna ludamna hong piaksak in, pilna siamna nong piaksak sate Topa hong zunsak ta in. Amen. A ngim a gelna khempeuh Topa thupha nong piaksak manin ah ko mipi khempeuhte ka sinsung ka lungsung uh hong lawng in, ka vekpi un makaite cih ngimna gelna khempeuhte a zui zo ding Zomi mipite hong suaksak ta in. Amen. Pa Pasian lungdam ung ei. Nangma hehpihna thuphate a zawng pen panin Topa hau pen ahi zongin, a neu pen panin Topa ham pen dong ahi zongin, hih innpi vai-ah Zomi khempeuh kithukhat a, makaite ngimna gelna innte haksa lo takin sumdon paidonnate ah khut khat khai, khe khat khai bangin, khut khat tawi bangin Topa ka kalsuan theih nadingun ka neih ka lamte uh iksik loin a piakhia Zomi teng suaksak ta in. Amen. A Pasian, makaite ngimna gelnate Topa nangman thupha hong pia in, kilei khin hi, kigualzo ta hi cih kammalte a za dingin Topa tu mahmah in ah nangmah in thupha hong piasuk ta in. Amen. A khempeuh piangsak Topa, na Zomipihte sak a khangah Topa thupha hong pia inla, maipha a mu Zomite hong suaksak ta in. Amen. Haksatna pawlpawl a thuak mun tuam gam tuamah Zomite khat le khat Topa i thutuah lohna khempeuhte a gawm zo Zomite hih innpi in hong suaksak ta in. Amen. Pa Pasian hong e, ka vai khempeuh nuamtaka nong gualzawhpih mah bangin mailam hunte ah zong lungdam kohna kimuhkhopna teng nei theisak zel ta in. Ka Topa Jesu Khazih min tawh lungdam ko-in na hehpih ngen lai ung kong biak uh Pa Pasian aw. Amen. Amen. Amen, amen. Lungdam mah ei. Amen. Nuam hang ei, nuam hang ei. Pi ka pu, ahi zongin ah, member-te khempeuh, tangmi palaite khempeuh, ahi zongin media pute, ahi zongin ah, lungdam mahmah hi. Pangpha man ni ei, kimu kik ni ei, hanciam ni ei. Ei le, vekpi.